what type of a leader are you, Mr. Chakwera? And izikhazi kunyaseni khamu nimange musanimange koma chilungamo chache nchonena kuti you are so pathetic because iniyo ngati msogoleri simungaitane mafumu 67 ndikumawuza kuti aliyense amene ati abwere mu dera lanu kuzapangisa msonkhano wa opposition tengani anyamata muamenye ndipo molomuta apha ife tikutetezani andi ziko linolo ngati muti mubwere nkhondo oyiyambisa si winiko oyiyambisa si ya DPP oyiyambisa si ya UDF oyiyambisa si ya Ford oyiyambisa si ya PP oyiyambisa ndinu Achakwera. And you must know this kunena kuti mpando umene muliwo oyambirira kukhala president sino pabwerapo pamene popo ma president koma anachoka koma inuyo you want to continue using power, money and fame komanso kufuna kuchita create an environment ya anthu azikwanje.